Nasidi yumgi manung enhalake home room enhalake mayam sigi room se ine na hipa room ni ine ka no ka hipa room ni sina no na lak ka like ka contrast to sina ha ni contrast ni sina na hipa ni si o sina mapina hipi sina room sina cha de da hi sina mayam chaksang ni chaksang ka sina ha hi Coba gila soal kami sina pot chai tham live tu oi da songana rumani maksudnya thoda aga sida bathroom oi sina sofa के रूम में sina jangan from entrance to ni sina na ani na ke light sutham में sana na sutham में jangan paga sin sofa के रूम oire हम sofa mathare somdana manka sofa mathare sina khara chaw pa room ni sina chawi room mari maktagi sina loi maktagi sina hena chawi sina egi room ni mayam sina da egi room sisu khara pik takna jadakna ina sina egi room oire asomda mabi roiduna chawi sina mayam kitchen ni sidana kolfing ni basket ton me si suma to jackson si mayam na chawde si oire sidana yum si mapu sina upu oina hapira me phare eikhoi kolli achai bapot masala kusala loina si manung da loina thamhare si mathak sida su baka pat pura phatta ba mai mathau ta da wala mai to thamme na high school la hala na high school la hala la feel out thopire pura ga iru thopire ni chak thong gale sina sansani sansana Nasidi san Friday oi banina sansa lo hala ubani sauna thonge sa thong dana loire loire fidian ki chak ha padan fidian ga iga cha thoe fidian ni sahape thabi ma lembo ma fidian ni sa ja de blog sa na ko na sam thopi ga chai chak lo ga mana ahamba first dari ni makuna yam na sa de ma makuna hitri ja ba makuna ja ni sa ja ba makuna sa de ni mobile where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to
as they